Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah masih diberi kita nikmat kawa membacaakan ayat suci Al-Quran. Alhamdulillah, sampai kepada ayat 191 daripada surah Ali Imran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Jadi ayat ini ada kaitannya dengan ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya kan mengisahkan tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di antara kebesaran Allah, kehebatan Allah, Allah menciptakan langit dan bumi, dan di antara langit dan bumi, ya kita nih bagana di antara langit dan bumi. Allah juga menciptakan pergantian siang dan malam. Itu adalah merupakan tanda-tanda kebesaran Allah, kehebatan Allah, li ulil albab, bagi orang yang berakal. Nah, siapa nah orang nang beakal nitu? Nah, disebutkan pada ayat yang kita baca tadi. Orang nang beakal nitu, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Mudahan kita termasuk orang nang beakal lah. Maksud itu diberi otak tuh berpikir. Lain kaya ayam itiknya diberi otaknya kada berpikir. Nah, memikirakan apa? Nah, الذين يذكرون الله, orang-orang nang beakal nitu, mereka senantiasa mengingat Allah. Mengingat Allah tuh kada mesti membaca la ilaha illallah. Orang tuh baranai aja maungut tapi mengingat Allah. Nah, qiyaman, waktu berdiri, waktu berdiri berzikir kepada Allah. Wa qu'udan, waktu beduduk ingat jua lawan Tuhan. Wa ala junubihim, dan atas lambung-lambung mereka. Maksudnya kan bila kita berabah tuh nah, lambung kita kena lantai. Itu maksudnya ketika berabah. Jadi ulil albab itu orang yang berpikir, orang yang berakal itu, yaitu orang-orang yang selalu berzikir, ingat kepada Allah, berdiri, beduduk, berabah. Kada termasuk pang sini beguring lah, mun guring itu pinanya kita lupa. Lain Nabi kita kan. Nabi kita itu mata sidin aja guring, tapi hati sidin kada guring. Nah, lamun kita nih, amunnya guring tuh bisa lupa sudah lawan Tuhan. Jangankan guring, kita kaya ini gin kadang-kadang lupa lawan Tuhan. Nah, ya, artinya mereka berzikir kepada Allah dengan lidah, dengan hati, nang iyanya dengan hati lah. Iya, banyak aja orang la ilaha illallah, la ilaha, tapi mikirakan dunia, mikirakan bini, mikirakan anak, kada ingat lawan Tuhan. Inya ada jua orang maungut aja, maungut aja sambil berokok, sambil minum kopi, tapi memikirakan kebesaran Allah nang inya lihat di alam semesta ni. Ingat akan, artinya bila melihat langit lah, ingat lawan penciptanya, tuh namanya berzikir. Kada mesti nang la ilaha illallah tuh, tuh di muntung aja nih tah. Melihat napa aja pian ingatakan Allah Ta'ala nih yang menggerakkan, Allah Ta'ala nih yang memperlakukan. Tuh orang beriman kita, artinya ada nang maulah, ada nang mencipta. Bah, hebat pang orang nang maulah ini, kada gampangan. Nah, tuh di otak kita, di hati kita, pada seluruh keadaan, ya itu tadi, waktu berdiri, waktu berduduk, waktu berbaring. Nah, mereka itu tidak lupa daripada Allah Subhanahu wa taala pada kebanyakan waktu mereka. Ada jua pang nang kadang-kadang lupa. Waktu guringnya teh lupa lawan Tuhan, cuman kebanyakan waktunya selalu ingat lawan Tuhan. Selalu ingat lawan Tuhan. Selalu ingat jua lawan perintah Tuhannya, ada jua lah orang. Orang ini kada sembahyang. Asal ingat ja jar. Tapi kada sembahyang itu luput jua. Jadi maksud ingat di situ bukan sekedar ingat lawan Allah, ingat lawan perintah Tuhan. Perintah Tuhan sembahyang, bila sampai waktunya sembahyang, sampai waktunya ngaji, ngaji, sampai waktunya belajar Quran, belajar Quran. Karena apa? Kenapa? Karena hati mereka itu tenang ketika menyebut Allah, mengingat Allah. Jadi mereka itu, hati mereka itu tenang bukan karena dunia, bukan karena duit, bukan karena apa, karena tenang, karena merasa jinak lawan Tuhan gitu nah. Orang beriman tuh merasa puas, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mengingat Tuhan, tenang hati mereka. Jadi lamun handak tenang tuh, Bu, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan tenggelam hati mereka itu pada merasa diintai oleh Allah. Jadi kita di mana haja berada, asa diintai Tuhan, asa dilihat Tuhan, itu berzikir jua ngarannya. Waktu berdiri asa diintai, asa dilihat Tuhan, beduduk, berbaring, asa dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sambungan ayatnya. Dan mereka itu memikirakan pada kejadian langit dan bumi, pada penciptaan langit dan bumi. Mereka itu memikirakan apa, akan kehebatan ciptaan Tuhan nih nah. Termasuk kaya nang di antara langit dan bumi nih. Daripada keajaiban-keajaiban ciptaan Tuhan, kaya Tuhan maulah langit kada batihang haratnya Tuhan, jar, misalnya. Ya kalo, Tuhan maulah bumi ini kada sing jabuk-jabukan. Ya kalo, mun kita bisa baulah rumah bisa jabuk, ya kalo, hatapnya bisa belubang. Langit itu adalah pian melihat belubang langit atau jabuk langit lalu gugur misalnya. Kan? Nah, itu sampai dipikirakan itu, ya kalo, termasuk nang aneh-aneh daripada ciptaan Tuhan. Aneh-aneh tuh banyak ai di alam semesta nih nang aneh-aneh daripada ciptaan Tuhan tuh nah. Nah, sambil membaca ya nang di dalam ayat tuh nah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ini, Pak ai, itu bacaan melihat bulan, melihat bintang, melihat langit. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Yang artinya tuh, wahai Tuhan kami, tiadalah Engkau menciptakan ini sia-sia. Allah menciptakan di seberataan alam semesta ini kada ada sia-sia. Sampai tuh misalnya kita melihat gobang tuh, tuh ada tuh hikmahnya tuh. Allah menciptakan, jangan disumpahi gobang nih tuh. Pasti ada tuh hikmahnya. Nah, apakah kita nah kada tahu. Sampai-sampai Tuhan menciptakan, amun di kampung kami, Pak ai, urang bila bahira tuh di jamban. Jadi bila gugur, minta maaf, kotoran tuh dimakan lundu. Nah, itu kan ada jua anunya, Tuhan menciptakan itu ada manfaatnya gasan apa? Gasan lundu. Bisa kah pian bahira di jamban di pinggir sungai, oh, dimakani lundu. Kan? Sampai ini itu tuh Tuhan menciptakan ada gunanya. Jadi, hah? Dilarang bahira di gunung banyu ya ini. Iyalah. Iya, kenapa di Artinya tuh lamun orang memikirkan tuh sambil bahira tuh sambil memikirkan, subhanallah, tapi jangan di muntung lah, di jamban dulu luput, subhanallah dalam hati pang, subhanallah hebatnya ciptaan Tuhan ini, kan. Betul pulang kita nih ya kalau apa haratan bahira tuh mun kada bantuan Tuhan nih kada kawa keluar. Nah, baikannya Tuhan aku mun kada kawa keluar nih operasi nih balah dibalah. Nah, orang kada kawa bekamih kadang-kadang di anu di sini di anu dirabit sini dipakai selang misalnya. Nah, alhamdulillah. Nah, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi bila-bila sesuatu nang ajaib-ajaib pian. Nah, pokoknya apa aja nang di alam semesta ini nang sebenarnya ajaib ciptaan Tuhan nih. Coba melihat nongkrong-nongkrong kayak malam-malam tuh bila melihat pian ke atas nah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Sampai-sampai kayak malam tadi, dakum ya, guntur nih, petir nih. Itu ciptaan Tuhan jua tuh, ingatakan, itu ciptaan Tuhan, apakah hikmahnya itu? Tuhan menimbak iblis kah? Menimbak, nah, nah, ada tuh hikmahnya tuh, napakah, napakah. Oke, kita tuh bahuma sekalinya banyak hambangau menyedot nang benih kita tuh. Nah, itu ada tuh hikmahnya, napakah tuh hikmahnya tuh supaya kita dapat pahala sabar kah tuh. Nah, ma khalaqta, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nah, subhanaka faqina azabannar. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Subhanaka itu kan kalimat tasbih kalo. Jadi bila kita melihat nang ajaib-ajaib daripada ciptaan Tuhan tuh, sunat kita bertasbih. Subhanallah, hebatnya ciptaan Allah. Tapi janganlah melihat Acil misalnya pina seksi, pina bungas, subhanallah, ya kan luput nih tak. Tapi sambil melihati. Nah, ya jangan sambil melihati ya lah. Nah. Bisa jua nang ini. Auzubillah, amun ulun kadang-kadang auzubillah pang. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ujar urang bahari pang lah, tahu ulun kada tetamu pang lagi di kitab. Tuhan ja menembak setan jar. Bisa ai saka. Jadi kalau pina setannya bagana di higa saurang, ya Allah, harus tatimbak saurang kena. Ya lah, jadi kita berlindung dengan Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung dengan Allah daripada setan. Amun kita berlindung dengan Allah, setannya ini bejauh. Kada parah kita. Ada jua urang memadahkan lah, selama kita ingat lawan Allah, insya Allah kita kada ditimbak patir. Selama kita zikir, ingat lawan Tuhan, insya Allah kita kada ditimbak patir. Termasuk ingat lawan Tuhan, yaitu berlindung lawan Tuhan. Duk ya, nya memberi peringatan dulu tuh, kilat dulu. Ya lah, hanyar langsung patir kada? Han. Hikmahnya tuh, Tuhan nang maulahkan kilat tuh napa? Supaya peringatan, supaya kita ni membaca auzubillahi minasyaitonir. Amun langsung dung, ya Allah, kita kada sawat ba auzubillah. Han. Petir tuh ada kilat dulu, hanyar ada petir. Nah, bisa jua tuh tambahannya ngini. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Misalnya petir nih, sakalinya menimbak napa? Pohon niur, hancur pohon niurnya. Maka pohon niur saurang nih. Maka buahnya banyak, langsung mati biasanya, langsung hancur. Nah, kita jangan buruk sangka lawan Tuhan. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, bahasa kitanya, pian mahancurakan pohon niur ini, itu ada hikmahnya. Nah, dalam hati itu kan Rabbana ma khalaq, artinya kada sia-sia pian menimbak apa pohon niur ini, ada kada sia-sia. Ada tuh hikmahnya tuh apa kata? Nah, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, faqina azabannar, maka lepaskanlah kami daripada azab neraka. Nah, jadi kita, apa namanya, bila kesimpulan daripada ini mengajarkan kepada kita, kita ini disuruh selalu ingat lawan Tuhan. Bila melihat apa aja, ingat akan orang nang memperbuatnya, yaitu Allah. Apapun yang terjadi dalam semesta ini, ada hikmahnya, pasti ada hikmahnya. Ada rahasianya nang mungkin kita kada tahu. Nah, dengan sebab itulah kita baik sangka lawan Tuhan. Apalagi kita melihat nang ajaib-ajaib, subhanallah, melihat keindahan-keindahan, subhanallah. Maha suci Allah. Nah, mudahan kita termasuk orang yang selalu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, selalu ingat zikir kepada Allah Subhanahu sampai akhir hayat kita. Wabil khusus waktu kita sakaratul maut, mudahan jangan lupa lawan Tuhan. Ingat lawan Tuhan, amun ingat lawan Tuhan nyaman ya kita membaca la ilaha illallah ketika sakaratul maut itu. Nah, mudahan kita sabarataan mati beriman, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.